basamo papanyo Esther. Nah, iyo, Pak, salamaik siang, Pak. Siang, Ibu. Alhamdulillah. Sanangnyo ati Apak nampak dari tadi. Indak tangguang-tangguang. Di acara lah duduak di palaminan, anak Apak lah basando. Baa raso hati dan perasaan Apak kini ko? Sipiak buyuang, sibuyuang sinan. Oh, baitu. Iyo, ndak si bongsu ndak ka baradiak lai. Masya Allah, langkok dinyo di Esther ko, ko. Iyo, nah. Ondeh mandeh, tantu yo mambara-bara ati Apak. Anak surang kini lah duduak baduo. Baduo. Ah, di palaminan. Ah, jadi Apak ungkapkanlah baa raso hati Apak kini ko, harapan Apak untuak anak Apak kini ko, nan lah duduak di palaminan ko, ah. Ah, Apak sampaikanlah ka pemirsa Padang TV di acara kini. Pemirsa Padang TV yang dimuliakan, ambo sangat berbahagia sekarang ini, dan kebahagiaan ambo ko ambo bagi-bagi jo pemirsa. Wah. Karena perasaan yang seperti ini mungkin pemirsa lebih dahulu merasakan daripada saya dan Ibu sekarang ini. Sungguh sangat berbahagia sekali. Mudah-mudahan Allah akan memberikan kepada anak kami sama. Dan ucapkanlah terima kasih kepada tamu undangan yang hadir. Terima kasih kepada tamu undangan yang telah hadir. Mudah-mudahan berkah semua. Alhamdulillah. Nah, Malin. Boleh tanyo dulu lah, Mak. Di sana kalau tanyo samo bapaknyo anak daro. Iyo, mak daro, anak iko surang, ndak ado duo tigo do. Anak tungga babaliang, surang dek amak jo abak, eh. Mama, nah, ko mancaliak acara ambo ni ko, Ma, luar biaso lah, bara ari amak ndak lalok. 3 hari, 3 malam. 3 hari, 3 malam ndak lalok demi kebahagiaan si Esther ko, Ma. Ma, kalau caliak Esther tu surang anak yang kreatif, Ma. Iyo. Nah, baa lo, Ma, ama tu kreatif anak iko, baa model si Esther tu, Ma? Apo kreatifnyo, Ma? Di sagalo bidang nyo kreatif. Maksudnyo, Ma? Sagalo karajo bisa nyo karajonyo. Oh, karajo sadonyo? Iyo. Rancak lo mande ko, Ma, di rumah ado kekurangan tu, Ma. Iyo. Ndak ado, Pak, bisa nyo ngarajoan mangambiak lampu. Mamasang lampu ko nyo pandai, Ma. Artinyo, berarti ko nyo dek anak surang tu sadonyo karajo. Sadonyo. Ma, iyo. Iko, di harapan ama di hari yang bahagia ko, Ma, patang lah ado malam bainai bagai, lah kasih opsi nikah patang bagai, tambah lo acara malam bainai tadi malam, tambah lo babaku babendi-bendi patang, Ma. Ah, baa lo ama mancaliak acara ko, Ma? Baa raso pasan ama kini? Sangat puas sekali, terutama sekali jo grup Malin ko, ah. Oh, si Malin tu? Iyo, grup si Malin nan hadir kini ko, ah. Ah, sanak. Walaupun acok mati lampu, nah. Mati lampu patang tu? Di karajoan sia tu, Malin. Ndak tantu tu, Malin. Ah. Tapi Malin ndak putus asa tu, nah. Ndak putus asa, Malin tagak langsung. Ah. Syukurlah. Terima kasih banyak kami kepada grup nan Malin aku bawa kini ko. Sangat meriah acara. Mungkin kalau ndak ado si Malin, ah, raso kurang garam, oh, samba tu. Minta garam punyo. Ah, iyo. Iko ni lagi garam iko. Ah, iyo. Ini kan di pasir, jadi, banyak, banyak garam. Bu, Mama, harapan Mama untuk ke depan untuk si Esther ni seperti apa? Harapan Mama supayo kaduonyo tu dapek mambina rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah, sesuai dengan harapan mungkin kaduo urang tuo dan kaluarga besar sadoalah. Mungkin harapan dunsanak nan jauah, nan dakek, samo terhadap Esther ko, karano memang inyo satu-satunyo anak kami dan cucu pertamo lo di keluarga kami. Itu kan dari ama tadi. Iyo. Dari apa, baa lo, Pak? Baa lo, Liak? Ndak ado lah, Mak. Dapek cucu, dapek. Ndak bara apa ni cucu? Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah. Kau tanyo ka si Esther, baa lo? Esther, nak daro marapulai, bara gin punyo anak bisuak kecek ama tu, ah. Tujuah kecek langsuang. Limo kecek. Limo. Cubo dangakan, udah, udah naik bakat tu. Nah, itu sanak tu lah tadi bincang-bincang ni, yang jo papa jo mama dari si Esther. Kini ko antaro tu lamak-lamak si tagak-tagak baduo lah panek-panek nyo. Wak tanyo lah inyo. Baa tanyo Esther ko jo si Rizky, baa Rizky nyo ka si Esther ko. Terima kasih, terima kasih. Nah, dunsanak, tadi Malin Junior lah bincang jo papa jo mama dari si Esther. Kini tibo pulo, lah lamo kami dak babansi, dapek tasamba di pamatang yang lah lamo Malin Junior mananti, ko mah si Esther nan datang kini. Assalamualaikum, Esther. Rizky. Salam. Ini yang tanyo ka Rizky ko dulu, Malin tanyo ka si Esther. Jadi, Pak. Tanyo bara nomor rekeningnyo kayaknyo. Rizky. Junior. Alhamdulillah, gimana gagah, Bang? Masya Allah, Mas Junior. Esther sacantik itu patut lah, yo. Ondeh mandeh, Dokter ni. Dokter Esther. Jadi, kalau sakik-sakik si Rizky ni, yang langsung nyubek nak paralu ni kalau sakik dah, Rai. Itu. Si istri siap siaga. Nah, Rizky, ini apa yang terjadi, nak? Baa sampai Rizky bisa duduak batagak di palaminan ko, bara lamo ko untuk menjalin kisah kasih ko, sebelum ke palaminan ko, Rizky? Saya ingin tahu lo nian jo pemirsa ko. Kalau untuk lamonyo yang nggak lamo doh, Niang. Nggak lamo doh? Kita kenal itu di SMA, Niang. Cuman yang dekatnya itu baru 1 bulan menuju Lebaran. 1 bulan menuju Lebaran. SMA, sama-sama Jadi SMA lah kenal. Oh, dikaja mangaja, oh, tapi hanya sebagai teman. Ya. Oh, sebagai teman. Tapi dekatnya itu sebelum Lebaran. Ini Lebaran, Lebaran ini namanya kemarin. Nah, 2 bulan, 2 bulan, 3 bulan. Aneh, capek. Tapi bahayo Rizky ko, saudara. Ai, ini kalau nak kayo tu kan itu. Nah, iya, boleh tu. Untuk ada lamo-lamo kan, Iya, kan? Nah. Iyo, kato. Ado ka tanyo lain, Kak? Iyolah. Atau tanyo nyo, tanyo nyo. Nah, dah kama dek Uniang nak dari SMP, dari SMA sampai kini kan sekian tahun tu. Jadi salamo ko, keberadaan Rizky di ma dan Esther di ma? Rizky di Blok L, Esther di Blok A nyo. Mang Tanah Abang ko? Komplek kami beda ni. Dah samo. Itu rumah nan ditanyo. Nah, itu nan ditanyo tadi, maksudnyo, baa kok bisa basorobok jo Esther ko? Baa caronyo mandakek si Esther ko? Esther ko kan agak sibuk dah ko. Nah. Sakik dapek tu, ni tahu lo nyo mah. Mungkin karena aku dulu sakik. Hah? Jadi Esther yang ubek. Oh, ah, itu malah kerja tadi. Jadi karena si Esther ko, si Rizky ko sakik, adi injus-injus sama si Esther. Ah, si Esther ko sakik gak, eh. Ah, iya. Itu, ha, itu yang namonyo jodoh. Ndak usah mambaa tu, nak mambaa tu, nak. Hah? Mambaa gara-gara sakik, oh, mambaa dia. Kan kita kok boleh tu. Tapi akhir manjadi cinto bana, eh. Cinta. Kalau ndak cinta, ndak sampai ka pelaminan. Nah, jadi boleh tanyo lo lah. Esther dulu. Nah, Esther. Ya, Om. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, lindungilah Esther jo Rizky. Esther. Mancaliak ko Rizky kurang jagak tanang, Esther sibuk. Sabananyo mangijok batamu sia tu? Rizky mangijok Esther. Esther mangijok lah. Rizky dulu man-DM. Hah? Tunggu ko. Malin ko tantu DM-DM ko, ah, ko. Man-DM. Man-DM. Ahem. Jadi mancaliak Rizky urang situ, ah. Di baliak lo, ahem juga. Di SMA. Di SMA 8 ko. Ndak mau lah. Sadang manga tu, sadang main bola situ ko, nyo tendang bola ko ka Esther, atau Esther main bola? Ndak. Apa tu? Dulu. Oh, mak basket. Oh, lembut itu, eh. Ya, gitulah, Om. Iya. Panjang kalau dijabarkan, Om. Omnya mana ya? Ndak, maksudnya tu, lah sepakat gini ko, tujuannya apa untuk rumah tangga seperti Rizky? Ya, sama-sama untuk membangun keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Mohon doanya semua. Rizky, ko kini, mama lah baduo ko, anak lah papa kini kecil. Nah, baa ko perasaan Rizky? Nian nanyo, nian malin, nian. Manga paling tanyo, manga paling tanyo. Nian mancaliak sia ka si Rizky tu. Nian lah tapanas, mancaliak, Rancak nak daro, nak. Mangkano, ko malin, ko malin nan mandandani maniang di patang. Janlah mun ditendang, mau maniang mancaliak ka Rizky. Iyo. Malin mancaliak si Rizky tu patang indak-indak lah tu malin. Jadi, apo kecek malin tadi? Lupo. Malin. Malin tu, eh. Nah, Rizky. Jadi, Rizky kan lah terjalin rumah tangga yang bahagia, Unyang doakan yo. Amin. Nah, kini ko bara lo kini bercita-cita untuk, apa namo? Ah, cek mak tadi? Cek 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 deh. Iyo. Nah. Kalau Esther bara? Ya, kalau dikasih rezeki sama Allah, berapa lagi? Ah, itu. Jadi amaknyo betul-betul. Karena Esther ko anak surang, jadi kok banyak bana anak Esther, bisuak ndak baa doh, kato Kamar banyak tu. Iyo. Kamar ciek, kamar tigo, kamar ampek. Ah, itu. Ah, kamar limo lah, malin singgah situ. Kita doakan. Kita doakan. Amin. Oke, oke lah. Jadi lah tu sanak Uni yang di mana pun sajo berado di acara Kucindan Minang, kini ko sanak kito basamo Dokter Esther dan Rizky. Alhamdulillah, lah basandiang di palaminan, duduak baduo dan didampingi oleh amak jo abak, atau ayah jo bundo. Nah, kini ko sanak masih banyak acara selanjutnyo sanak akan kito ikuti sampai sanjo. Nah, jan kama-kama, tetap di acara Kucindan Minang Padang TV. Putar lagu, Cik Uda.